Jangan lupa subscribe. Masing-masing mudah-mudahan dijabah. لا هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وسلم وبارك عليه وعلى آله من ذكر جيران بالسلام مزاد جمع جرام مبلد بجميع أحب جبريل من تلقاء كاظمة ومضى البرق في الظلماء من عظام عينك إن قلت كف حمدا وما لقلبك إن قلت استفك يا هيمي أيحسب السمع أن الحكم منقدم بين منسجم منه ومضطرب لولا الحوالة رزقا على ضلال ولا رد لذكر الباني والعالمين صلى الله عليه وسلم بعدما شهدت به عليك حدود الدمع والسقام واسبة الوسخة وامرة وظنا مثل البهار على خديك والعالمين صلى الله عليه وسلم. ضيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالآلام يا إلهي مثل حوى العذر معذرة بدعي إليك ولو أنصبت لم تلومي عدد حالي على سر بمستدر عن الوشاة والهدائب محتسب وحتى لنسلك لست أسمعه إن المحب عن العذال في صممي صلى الله عليه وسلم. إن ذهبت نسيها الشيب في عذري والشيب أبعد في نسنان التهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. علينا مراتب الصائمات
من الفعل الجميل إلى ضيف ألم براسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقر كتمت سرا بدلي منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من لي برادي دماء من ضواجتها كما يراد دماء الخير بالنجوم فلا ترهم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النعيم والنفس كالطفل إن تهمله شاب على غرب الرضاع وإن تهدمه ينقضي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاشرب هواها وهادر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي وعيها وعيا في الأعمال سائمة وإن هي اشتعلت المرعى فلا تؤذيه كحسنات لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الجسد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واشتد سائس من جوع ومن شبع فربما معصت الشر من التهم واستخرج دمعا من عين طريق من المحارم والزم الندم وغالب النفس والشيطان وعزيما وإنهما معك النصح فالكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تطع منهما قسما ولا حكما أنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل قد نسبت به نسلا لذي عقم أمرتك الخير لكن ما اعتمدت به وما استقمت فما
سوى فرض ولا معصوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدمه الضر من ورمي وشد من سبب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كسا مطرف العدم وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم وأكدت زهداه فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصام وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فقد نبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند هدهم من نطقة العلم أو من شكلة الحكم وهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم دامته النصارى في نبيهم وقم بما شئت مدحا فيه واهتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من هدم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم لو ناسبت قدره آياته عيدما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمام لم يمتحن بما تحيا العقول به حرصا علينا فلم نركب ولم نهم أحيا الورى فهم معناه فليس يرى بالقرب والبعد فيه غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من عمم وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه غير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإن شمس فتل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق النبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم كتيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشك منه وملتزم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أقل مولده عبده بعنصره الإمام مهتدى منه ومحتدم يبلغ الرس فيه قلت أنهم قد أوذروا بحلول القدس والنقم وباد الإيمان كسرى وهو منصنع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم فنار قابضة الأنفاس بأسف عليه والنهر ساهين عين من سدم وساء ساوة غاضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين غمي فعليل بالله ما بالماء من بلد مزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تذب والأنوار سابعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عموا وصموا فعلان المشاعر لم تسمع وباركة الإنذار لم تشبي إلا أخبر أبواب كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعدما عاينوا في الأفق من شبب منضرة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يعرفوا إثر منهزم كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصان راح عليه رمي به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت بدعوته الأشجار ساجدة ونسير إليه على ساكب لا قدم وما شكر ستر بما كذبت وروحا من بعد الخط في الرقم مثل الغمامات أن شارا سائرة تكيه حراوتي سير للهجر الحميد رسمت بالقمر منسكين له من قلبه نسبة مبرورة وقسم وما هو الغار من خير ومن كرم وكل ضرب من الكفار عنه عني وصدق بالغار والصدق لم يجمع وهم يقولون ما في الغار من عالم ظنوا حمام وظنوا عنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تغم وغاية الله أمانة مضاعفة من وردوا وعنال لنلبوط ما سال الدهر عظيما واستهزرت به إلا ونلت زوار منه لم يضم ولا تسمت من الدارين منه يدي إلا استلمت الجنة من خير مسلم لكن الوحي من الرواف والرؤياه إن له طلبا لدنامات العينان لم ينم فذاك حين بلوغ من النبوة خير فليس ينكر فيها المهتلم تبارك الله
للمنتهين كما براءك وسقى وسبنا بالمسير الأتو وأتلا قد أريد من بقات الأمن رأيت سند شهبان جوته حتى هاك القرات بلا أصيل الظلم وارد جادا وزد بثوابها سيفا من اليم أو سيلا من العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله دعني ووجباية له ظهرت ظهورنا للكرام العالمين قد يزداد قتلا وحظا ومنتظم وليس ينقص قدرا غير منتهب ما تطول آمالنا به إلى ما فيه من كرم الأخلاق والسيم حياة حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالعلم وانتظر بزمن وهي تخبرنا عن المعاد وعن آد وعن إرم رابط بين ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محمد فلا يبغين من صوبة لذي خطاب ولا يبغين من حكم ما غرب الود إلا عاد من حرب على آل إليها ملكي السلام رادت بلاغتها دعوى محاربها رغم غير هذا الجهل عن الهرم فهذا من زواج البحر في مدد وفوق الجوهر في الحزن والقيم ولا تعد ولا تحقق عجائبها ولا تسام على الإبشار بالسام وقالت بعين خيرنا فقلت له وقد غفرت بحبل الله فاعتزني إن تبلغ خيفة من حر نار لدى أدفعت حرة من ورد السابق وأنها الحادث تبيت الوجوه به من الوسط وقد جاءوه الأمم وأشرات وكالميزان معدلة فلا قسط من غيرها في الناس لم يكن لا تعجبا لحسود رأى ينكرها تجاهلا وهو عين الحادث الفاهم قد تنكر العين ضيع الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من فقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
غير من معفون ساحته سعيا فوق متون العين بالرسم ومن هو لا يترك باب معتبر ومن هو نعمة العثمى لمغتنم زاد الحرم إلى حرم كما سار البدر في تاج من الظلم وبتدر طيلان التمثلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي علمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقدم مخدوم على قدمي وأنت تخترق السبع طباق بهم بموكب كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تتشوى لمستبيق من الدنو ولا مرقا لمستلم وقد كل مقام بالإضافة نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي أيما تفوز بوزني مستدير عن العيون وسرني مكتتم وحوزت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم جل مثال ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعين لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم رعت قلوب العدا أنباه بعثته كنبأة أجفلت قبلا من الغنم ما زال يقوم في كل معترك حتى حكوا في القنا لحما على وطني ودوا الفرار فكانوا يكبتون به أشلا سالت مع العتباء والرهب ولا يدرون عيدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحته بكل قرن إلى لحم العيدا قريب فجر بحر خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال متبين من كل منتهب لله محتسب لست بمستأثر الكفر مصطلب حتى غدت ملة الإسلام وهي من بعد غربتها موصولة الرحم مقتولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسل عنهم صاحبهم ماذا رأى منهم في كل مستقدم وسل هنين وسل بدر وسل أهدا رسلها في لهم أجهى من الوخم المسجرين به حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام وكاتبين بسمر قد ما تركت أقلامهم حرف جسم غير
عجيب فبالسلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسمان السلام تهدي إليك رياح النشر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل دم كأنهم في طهور الخيل مجروبا من شدة الحزن لا من شدة الحزن دارت قلوب العيد من بأسهم فرقا فما تفرق بين البهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الحسن في أجمها تجري ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحلهم أمته في حزب مئته كالليث حل مع أشبال في آدم كم جدت كلمة الله من جدل به وكم خصم البرهان من خصم أفك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في الكتب اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم وسلم وبارك عليه خدمت بدميع نستقيل به ذنوب عمري من قضى في العز والقدم إذ قلدني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أتعب غي السباب في الحالتين وما حصلت إلا على الآثار والندم فيا حسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين في الدنيا ولم تسم ومن يبيع آجلا منه بعاجله بين له الغبن في بيع وفي سلم إن آتي ذنبا فما عهدي بمعتقد من النبي ولا حبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضوا إلا فقد يا زلة القدم حاشا وأن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير معترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدي تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولنور زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على هرمي مولاي صل وسلم
Semua membaca doa burdah. Mari kita bersama-sama belajar meneruskan pertemuan yang lalu, yaitu pasal yang kedua tentang fitahdir min hawa nafsi. Bahayanya hawa nafsu, kehati-hatiannya kita terhadap hawa nafsu, yang mana kita ulang secara singkat bait yang sudah kita pelajari. Fa'inna amarati bisu'i mata'alat min jaliha binadhiri syaibi wal haram. Al-Imam Busiri mengatakan, sesungguhnya hawa nafsuku yang selalu mengajak untuk berbuat keburukan, mata'alat, tidak bisa menerima nasihat. Hawa nafsu tidak bisa menerima nasihat. Min jahliha bin nadhiri syaibi wal harami. Kenapa? Karena ketidaktahuannya terhadap datangnya asyik, uban, dan juga usia yang tua. Artinya padahal sudah beruban rambutnya, badan sudah doyok, tapi tidak mau juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena saking kuatnya hawa nafsu yang ada pada orang tersebut. Yang namanya hawa nafsu itu mata'adat, selamanya tidak bisa menerima nasihat. Wala a'adat minal fi'lil jamili kira. Lalu kata beliau, dan aku tidak menyiapkan amal kebaikan yang baik, yang bagus, kira, di dalam menyambut dhaifin, menyambut tamu, alama yang datang, yang bersarang di roksi, di atas kepalaku, yaitu menyambut uban. Ghairu muhtasimi, yang mana uban itu tiba-tiba datang tanpa rasa malu, diundang beli, ya kan, kasih undang, uban teka, orang diundang bakal wis waktune teka dewe, gunarane uban tanpa ada rasa malu, tidak diundang ya teka dewe. Nah, beliau saking tawadhu'nya, saya ini tidak punya atau tidak menyiapkan amal-amal kebaikan untuk menyambut tamu yang ada di atas kepala, menyambut datangnya uban yang datang tanpa rasa malu. Saking tawadhu'nya Imam Busiri, padahal beliau ini orang alim, khususnya pada bidang syair-syair yang memuji Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga beliau pun mengarang burda ini bukan tanpa sebab. Beliau itu sakit separuh lumpuh, berobat ke sana kemari tidak juga kunjung sembuh. Akhirnya beliau punya inisiatif mengarang pujian-pujian kepada Nabi. Makanya pujian beliau itu banyak, diantaranya Qasidah Muhammadiyah, lalu ada Mudhoriyah, dan termasuk burda. Dan burda ini pujian beliau yang paling istimewa. Kenapa? Karena karangan Imam Busiri yang dikarang langsung di hadapan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam melalui mimpi.
melalui mimpi. Dari mulai fase pertama amin tadzakuri jironin bidi salami mazata damon min jarami udami sampai ke bait wa mablagul ilmi fihi annahu basyarun, lalu beliau terdiam. Mablagul ilmi, puncak daripada pengetahuan, annahu basyarun, bahwasanya Rasul adalah manusia. Lalu beliau terdiam. Apa maning dilanjutannya? Ya, lanjutannya apa maning? Maka dilanjutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, wa annahu khairul khalqi kullihim, dan sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baik makhluk Gusti Allah. Maka ucapan itu dijadikan patokan oleh Imam Busiri. Sebelum kita membaca pasal, di atasnya ada Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Dijadikan patokan di setiap pasal mesti ada tulisan itu, dan itu datang langsung dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini istimewa. Lalu setelah itu singkat cerita, beliau Imam Busiri diusap dan bangun tidur, subhanallah penyakitnya sembuh, alhamdulillah. Mulanya sing duwe penyakit ya, sing rezekinya sempit ya, baca burdah insyaallah semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lalu berikutnya kata beliau, la kuntu alamu anni ma huwa kata tusiron badali minhu bil katami. Jikalau saya tahu saya tidak menghormati uban, ya tidak bisa menghormati uban, kata tusiron badali minhu bil katami, maka aku akan sembunyikan rahasia, sembunyikan uban tersebut, badali minhu bil katami, dan aku ganti uban tersebut warna putih dengan apa? Dengan disemir. Ya, kalau rambut sudah ubanan tapi masih main togel, semirin be rambutnya. Ya, rambut sudah ubanan tapi masih main judi online, semirin baik. Ya, kenapa? Dipantas. Sebab kalau sudah muncul uban, delat maning mati. Iya, badan sudah doyok, sudah lempo, delat maning mati. Kudunya apa? Tobat, fokus serius ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulanya dari beliau semirin baik rambutnya. Ya sudah keluar uban tapi nggak sadar semir baik rambutnya, ireng maning kayak bocah nom. Lalu kata beliau, man li biradi jimahi min ghayatiha kama yuradu jimahul khayli bilujumi. Lalu siapakah orang yang bisa mengekang, bisa mengendalikan pelana dari tipu daya hawa nafsu? Kama yuradu jimahul khayli bilujumi, sebagaimana pelana yang mengendalikan kuda liar. Ya, hawa nafsu ini diibaratkan kuda liar. Kuda liar ku ya angel diatur kuda liar. Ya, bisa diatur. Kenapa? Karena dilatih. Setelah itu dikasih pelana, sudah terlatih, ada pelananya, belok kiri tarik, ya nurut belok kiri, belok kanan tarik kanan, nurut belok kanan, berhenti nurut berhenti. Kenapa? Sudah terlatih, sudah ada pelananya. Begitu juga dengan hawa nafsu harus dilatih. Hawa nafsu harus dilatih. Pengennya main judi online baik, ya, tapi dilatih, tahanan, ya aja dituruti. Pengennya gawe dosa baik, latihan tahan aja dituruti. Sehingga dengan begitu kita melatih hawa nafsu. Fala tarum bil ma'asi kasra syahwatiha inna tu'ama yugawi syahwatan nahimi. Nah, sehingga beliau memberikan jalan keluar. Bagaimana caranya melatih hawa nafsu? Caranya kata beliau, fala tarum bil ma'asi kasra syahwatiha.
Jangan kamu mengira dengan perbuatan maksiat, dengan perbuatan dosa bisa menghilangkan hawa nafsu. Justru sebaliknya, semakin banyak dosa, hawa nafsu semakin kuat, membisikkan untuk menyesatkan kita semakin kuat. Semakin banyak dosa semakin kuat. Inna ta'ama yugawi syahwatan nahimi, dan juga sesungguhnya makanan yang terlalu mengenyangkan kita itu juga bisa menguatkan hawa nafsu. Makanya Allah syariatkan puasa setahun sekali minimal di bulan Ramadan. Supaya apa? Supaya wetenge kempong. Kalau sudah perutnya kempong, hawa nafsu melu lemes. Mulane wong puasa ku sing akeh turu bae. Ya kan tinggal turu daripada jalan-jalan ngalur itu. Ya matanya deleng kuku, deleng kelambi adine sing cilik-cilik tinggoni. Iya ngobrol bae tangga batur gibah. Ya bakal melek kayak konon pasti penting turu. Ya masih penting turu. Sehingga makan juga ya kita harus hati-hati, jangan terlalu kenyang, sebab kalau kekenyangan akan menguatkan yang namanya hawa nafsu. Wa nafsu katifli in tuhmilu syab'anahu biradha wa yatafsimhu yanfati. Dan hawa nafsu itu seperti anak kecil yang nyusu kepada ibunya. Kalau tidak disapi ya terus-terusan akan menyusu. Ya kalau tidak disapi, tapi kalau disapi dipaksa berhenti, dilatih, otomatis dia akan berhenti menyusu dari ibunya. Begitu pula dengan hawa nafsu, paksa, jangan selalu dituruti, tentang, latih, maka lama kelamaan hawa nafsunya akan tunduk. Fasrif hawa hadiran waliyahu hinal hawa mata wala yusni au yasini. Fasrif hawaha, maka hindarilah hawa nafsu, tentanglah hawa nafsu. Wahadir, dan hati-hati antu waliyahu, jangan sampai hawa nafsu yang memimpin kita. Jangan sampai kita dipimpin oleh hawa nafsu. Kongkon kalor nurut, kongkon kidul nurut. Ya padahal dibalik itu semua keburukan untuk kesesatan akan membinasakan kita. Nauzubillahi min innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Karena sesungguhnya hawa nafsu kalau sudah memimpin kita, yusmi au yasimi, akan menjadikan kita tuli, menjadikan kita buta. Tuli dari kebenaran, buta dari kebenaran, dinasehati yang terlingandel, diomongi yang ngancil, ya, beli sadar-sadar. Nah, ini berarti saking kuatnya hawa nafsu sehingga membutakan mata hati, menulikan pendengaran. Naudzubillahi min kam hasanat ladatan lil mar'i qatilatan min haitsu lam yadri anna summa fi jasami. Berapa banyak kenikmatan yang diperoleh oleh seseorang qatilatan, akan tetapi justru membunuh orang tersebut. Berapa banyak makanan yang nikmat, minuman yang nikmat, akan tetapi justru di balik makanan tersebut membunuh orang tersebut. Ini hawa nafsu. Kalau kita menuruti hawa nafsu enak, menuruti hawa nafsu nikmat kayak sing kecanduan judi online, main judi online, ayo main judi online ya enak. Sing kecanduan mabuk, ayo mabuk, ayo mabuk-mabukan yang enak, kemuyut sekakak sedikit, puas. Ya akan tetapi ingat kata beliau, qatilatan, di balik kenikmatan itu justru akan membunuhnya, akan membinasakannya.
Innal hawa ma tawalla kam hasanat ladzatan lil mar'i qatilatan min haitsu lam yadri anna summa bidasam. Berapa banyak kenikmatan bagi seseorang justru membunuhnya min haitsu lam yadri anna summa bidasami, karena dia tidak tahu di balik makanan yang nikmat itu ada racunnya. Panganannya enak, nikmat, wah pangannya solot, ya barang enak, ya larang apa nih? Siapa sih beli belum? Ya pangannya solot enak, tapi peragat mangan mati, belum beli. Peragat mangan mati, dia lah kasih gelem. Hawa nafsu ya seperti itu. Kalau dituruti terus-terusan, ya maka setelah itu kita akan sesat. Kita akan jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasadasa isa min ju'in wa min shiba'in farubba mahmasatin syarrun minat tughami. Maka takutlah terhadap bisikan-bisikan hawa nafsu, ya, dalam keadaan sangat lapar dan juga sangat kenyang. Farubba mahmasatin, berapa banyak orang yang dalam keadaan sangat lapar, syarrun minat tughami, lebih berbahaya daripada rasa kenyang. Lapar bagus, tapi jangan terlalu lapar. Puasa bagus, sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi. Habis subuh gak boleh makan, gak boleh minum. Maghrib makan, isya makan maning, sugiki puasa maning bagian. Kita mau puasa nuruti nafsu, pas subuh beli makan, maghrib minum baik. Ya wis tas minum wis isane begini beli makan maning tekan sahur. Sugiki mengkonon maning. Kun arane nyiksa awak dewek, ya, membuat badan lemas. Sebab apa? Kalau sudah saking laparnya, begitu sangat lapar, juga akan membuat badan ini lemas. Pengen ya turu baik, ya, laka tenaga. Nah, sehingga sangat lapar juga nggak bagus, sangat kenyang juga tidak bagus. Justru yang bagus itu ya tengah-tengah, sedang baik. Khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara adalah tengah-tengah. Insya wasabri dama min ainin kadir kalam minal maharimi wal zamhimiyatan nadami, dan curahkanlah air mata dari mata yang telah dipenuhi minal maharim, daripada perbuatan yang haram, wal zamhimiyatan nadami, dan lazimilah untuk menyesal, untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bahayanya hawa nafsu, ya, sebab hawa nafsu itu tidak hanya memerintahkan kita untuk berbuat dosa, itu untuk orang-orang awam diajak berbuat dosa. Tapi kalau kalangan santri, kalangan ustaz, hawa nafsu itu masih tetap ada di balik ibadah, masih tetap ada di balik ibadah. Sholat, ya, tapi sholatnya riya. Sodako, tapi sodakohnya pamer. Ini masih ada hawa nafsu. Jangan dikira orang rajin sholat sudah nggak ada hawa nafsunya. Jangan. Rajin ibadah sudah terbebas dari hawa nafsu. Jangan. Ya, justru semakin hebat hawa nafsunya, ya semakin kuat. Ya, kalau orang awam masih kelas biasa lah, masih memerintahkan untuk maksiat, memerintahkan untuk dosa. Ya, kalau sudah bisa lepas dari maksiat, dari dosa, bagus. Ya, tapi jangan dikira lalu dari maksiat dia rajin ibadah, rajin sholat, selamat dari hawa nafsu. Belum. Karena di balik sholatnya dibisiki, sholatnya pamer, sholatnya sombong, sholatnya enggak khusyuk, sholatnya bukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Di balik ngajar kitab bisa jadi supaya oli jabur, ya, ini bisikan hawa, supaya oli udut sebungkus lumayan, bisikan hawa nafsu. Ya, aja dikira wong ibadah pula godaan akeh.
Iya, wong sholat jelas kegodaan loh, justru luwih akeh. Makanya kata beliau ini ya harus tetap hati-hati. Ya justru hawa nafsu ya ketika sudah senang ibadah ya di situ kita tetap mawas diri, tetap hati fokus serius ibadahnya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa sihima wa inhuma mahadaka nusha fatahini, dan berpalinglah daripada bisikan hawa nafsu dan syaitan, wasihima, dan tentanglah keduanya. Wa in huma mahadaka nusafatahimi, walaupun keduanya, walaupun setan dan hawa nafsu mahadaka nusafatahimi memberikan nasihat yang baik yang bagus kepadamu, fatahimi, kamu harus curiga. Harus curiga kalau yang memberi nasihat setan dan hawa nafsu. Bagus sih nasihatnya, ada qala ta'ala, ada qala nabi, ada qala ulama. Tetap kalau datang dari setan, datang dari hawa nafsu, fatahimi, kata Imam Busiri, kamu harus curiga. Karena ucapannya baik, ucapannya bagus, tapi tujuannya jelek, tujuannya blesak. Ya, tujuannya blesak. Ya sebagaimana zaman Nabi itu mau ke masjid, ya sholat berjamaah di tengah jalan kepleset, bajunya kotor, sabar dia pulang lagi, ganti baju. Jalan lagi ke masjid, jatuh lagi, dia kepleset, sabar dia pulang lagi ganti baju. Jalan lagi ke masjid, ya itu mau kepleset, tiba-tiba ditolong ada satu orang pemuda, dijaga, ya dijaga sehingga arpa nepluk disidak. Ditakoni belum lain lah, wong ini asing teman, siapa sih ragu? Ya kayak duduk wong ini sih ragu. Ya. Setan nyipat dari pemuda. Akhirnya dijawab, saya ini iblis, saya ini setan. Loh kok bisa? Setan nulungi wong arepan sholat. Ya, setan arep nulungi wong arepan ibadah. Kok bisa? Akhirnya dijawab, ya kamu jatuh pertama, kamu sabar pulang lagi ganti baju, itu Allah Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosamu. Lalu kamu jalan lagi jatuh, sabar, ganti baju, mengampuni dosa keluarga, dosa istri, dosa anak-anakmu. Alhamdulillah. Sehingga ketiga kalinya kamu mau jatuh, saya jaga. Kenapa? Takut kalau kamu jatuh lagi, sabar lagi, ganti baju lagi, saya takut Allah Ta'ala mengampuni seluruh umat manusia. Bagus, nulungi wong arepan sholat, bagus boleh, bagus. Tapi tujuannya blesak. Ya, kalau jatuh lagi, sabar lagi, ganti baju lagi, dia ke masjid lagi, bisa jadi Allah Ta'ala akan mengampuni seluruh umat manusia. Dan saya tidak mau kata setan. Naudzubillah min. Jadi pedati anak setan, upai nasihat, hawa nafsu, upai nasihat, fatahimi, kula sampian kafe kudu tetep hati. Mulane jadi wong bener nu angel, Pak. Ya, jadi bener angel. Ya wis bisa ninggalakan dosa, wis rajin ibadah, masih tetep pakai godaan, pakai rintangan, pakai bisikan. Jadi wong bener angel, sing gampang jadi wong bener jari dewek. Nah, bakal bener jari dewek gampang Bu. Tapi bener jari Gusti Allah, bener jari Kanjeng Nabi angel. Ya, mudah-mudahan kita semua mendapat hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga menambah iman Islam kita, dan mudah-mudahan yang punya hajat dengan barokah hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sakit mudah-mudahan segera diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sakit rezeki mudah-mudahan rezekinya dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala man minhu syabadil asrar al-falakil anwar wa firtaqatil haqaiq wa tanazzalat ulum adam wa ajazal khalaik wa la ghadadil fuhum wa lam yudriku min asabiq wa lahi wa riyatul malakuti bi zuri jamali munika wa ihadul jabarut bi faidi anwari mutadafika wa la syai'un illa wa huwa bihi manut illa ulal wasitul la dhahaba kama kilal mawsul salatan taliku bika mika ilahi kama huwa ahluhu Allahumma inna sadruka al-jami'ud dal alaik wa hijabuka al-a'zamul ghaib laka baina yadayk Allahumma alhikni binasabi wa hakimni bihasabi wa arifni ya ma'rifatan aslamu biha min waradil jahal wa aqra biha min waradil fadl wa ahmilni ala sabili ila hadratik hamlan mahfudan binusratik wa aqdibli ala al-batil fayadwaghuhu wa juzza bi fi biharika al-hadiya wa ansurni min ahwali tawhid wa agrikni fi aini bahril wahda hatta la ara wa la asma wa la uhisu illa biha wajalilahum al-hijab al-azam hayat ruhi wa ruha sirra haqiqati wa haqiqatah ya min awalimi bidhaqiqil haqqil awwal ya awwal ya akhir ya zahir ya batin bisma nidai bima samita bihi nida abdika Zakaria alaihi salam wa ansurni bika lak wa jinni bika lak wa jma baini wa bainak wa haul baini wa baina ghairik Allahu Allahu Allah alladhi farada alaika al-Qur'an naruduka ila ma'ad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana atina min ladunka rahmah wa hajil lana min amrina rasyada ij'al li min amri faraja wa mahraja inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli 'alaihi wa sallim salawatullah salamuhu wa tahiyyatuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada syafi wal wadar adada kalimatil hidamatil mubarakah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim غير المغضوب عليهم ولا الضالين